Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video Rohingya civilization 3 nombor video. Aziyar video topic óilde, onora Rohingyar átiyar dujjé de party zetará asé, tarare ki support goró náki no goró? Goille goró, no goille no goró, yián honó tor hotá no. Kintu fottíggua Rohingyattu e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, átiyar adóijja Rohingyar hók hodiya honódin faibó nái. Zetará niki mone goré átiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók eddar gulami e cis duniyanor forók gorí no fare. Ar átiyar dujjé de añárar party zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zeilla zeilla endilla Rohingyar interestor hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín document goijjé asé maincóttun. Zetará support goró, ítara yíanore ignore gorí no faribá. E group ibá endilla ham goijjé, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoóde, ín beggín maincóttu evidence proof goijjé asé, ín collect goijjé asé, ínore honóttu ki gorí no faribá, deny gorí no faribá, endilla asé. Ar zetará support no goró de asó, no goró, thík asé, problem nái. Kintu ere Rohingya átiyar dujjé de party bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile jane, nizor koumolla bóliyore, nizor jan dibolla bóliyore, sóiyi dile Arkanor zaiyóre mura mura zore zore bizedde, mura mura duñredde, endilla báiyain ere asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yián ki gorá foribó? Nizottú yián acknowledge gorá foribó. Ítarar un accept no goró. Kintu iín ki gorá foribó? Acknowledge gorá foribó. Endilla báiyain ó, añárar báiyain ó er bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step no lon sa, ziyánor duara, honókkan endilla kessú no gorón sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yárfore zetará support goró de asó, añárar átiyar dujjé de party ókkolore, onoráttu hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebookot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail di félai fela foribó. Gail dile no sine tuáñre, kintu átiyar dujjé de party ibáre represent gorí hotá hoódde hotálla. Maincóre honóttu gail diyóre, dóñk diyóre, maincóre ki convince gorí no fare. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din te, gail don mani to, fake account uggúa kúliyóre maincóre duruma gail don mani to hoódde, aññí gail di diyan, aññí accept no gorí ne, etolla fake account loi gail di di. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, aiyí bade maincóre convince goró. Yián óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí no faribá to, gail diyóre aró maincór mind, aró endilla Rohingya ókkolor mind ki gorí zaiboi de. Endilla átiyar dujjé de group inor uttú ín manúic endilla hóraf de. Ere háttu manúic ín beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaiboi de, change ói zaiboi de. Ótolla onoráttu yián félai di fela foribó. Ar zetará niki support no goró de asó, onoráttu necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla añárar átiyar sára añárar cánti nái, añárar hók nái. Assalamu alaikum warahmatullah.